Okay. Emakhosini, thokozani, camagu, Lesedi Kganya, umme Onika. Please like the page and also subscribe. Umme Onika u-runa isithunywa classes. Umme Onika uthe makahleli namabutho ey'ngelosi ahamba nawo, ke kwavela indaba yemfihlakalo phezu kwesimo sedlozi nengelosi, ukuthi abantu bathatha umsebenzi wedlozi nowengelosi under pressure abafakelwa bogobela, abafakelwa ama-situations abakuwo ngaleso sikhathi. Baningi namhlanje abathwase because of bathi ama-relationship nemishado yabo iyaphela. Baningi abantu abathatha umsebenzi ngenxa yokuthi balahlekelwa imisebenzi, umsebenzi uyaphela, noma bagulelwa yingane, kuyagulwa ekhaya, kuyashonwa ekhaya. So lobo bu under pressure bukubonisa ukuthi you are not ready to fix your spiritual life. Oh well, I won't act like a saint kulo ndawo. That's human. We need ukuthi sizwe i-pain in order for us ukuthi to learn ukuthi hayi, ngempela seyi-serious lento. Sizalwa ngezipho, sizalwa ngezipho, but ngama-assignments are different. Yes, I meant assignments. Sizalwa ngalama assignments la ukuthi manje you are given a free will yokuthi uphile, ube umntana, ukhule, wenze konke up until certain age, not specific age but certain age, whereby mina ngangithola earlier, wena ikuthole late. So leyo free will iyenze saba contacted ngemimoya emibi. Remember, you awukakazi ukuthi what is happening mawuphiwa i-free will. And then now that's why you find ukuthi kungani bathi nginesipho sabantu abadala kodwa imimoya isangena, iy'lwane zikhona empilweni yami, iy'chitho zikhona. It's because of ezinye azizi direct ngokuthi uyathakathwa, ezinye ziza ngokuthi manje you've got this gold ongayazi wena. So le gold ihamba ithatha imikhokha. Remember, uzala ngalesi sipho sisegazini, uzalwa ngaso sisegazini, ukhula umncane, ngisho nanoma ngabe beba attempta ukukubulala before you reach certain age, like from kakhulu kubo 6 months ku 3 months. Abathathi banayo lesifungo sokuthi lengane akufanele i 3 months ishaya sesekhona, ngoba kwaziwa ukuthi kuzalwa ingelosi enkulu. So that's why you find labo bantwana bayakhona ukusinda ey'ntweni ezinjalo. So automatically isegazini lento, ingakho ikulahle nokukulahla ikuyenza ukuthi uyobhula abantu nasetshwaleni. Baningi abantu abangakathatha umsebenzi kodwa hayi, bazawukubhulela, hayi ngempela, kodwa akakawuthathi lo msebenzi. It's because of iyabonisa ukuthi isegazini. So abomme Onika nabo babonyanga phezu kwedlozi, nabomama umnyanga, nabogogo basuke ba-activate what is in you. So kulama classes, isithunywa classes lezi engizi-runayo, sibonile ukuthi abantu basheshe ba give up when it comes to insebenzo. Kuna insebenzo zabo 3 days, 7 days, 12 days, noma bathi yiphe i-3 weeks noma unyaka leyo nto, abantu basheshe bakhathale. So sake sakhuluma ke nazo amabutho ey'ngelosi ukuthi a-a, instead of uthathe one one uloku explain into eyi-one, njengoba samabutho babize bonke, ngoba nathi thina amathongo sikhona, nathi bedlozi sikhona. So ingakho-ke kwavulwa isithunywa class. Iza ngalo ndlela isithunywa class. Sisuke sikhuluma ngathi zithunywa laba esihambayo la emhlabeni, sithunywa yingelosi ngisho namadlozi. So isithunywa class into eyenzayo eyokukuhlambulula, eyokuku-prepare ukuthi uchumane nabantu bakini, eyokuletha this spiritual connection. Iyaku-revive. It's more of a therapy ekuzala kabusha. All the mistake that you have done nabantu, imimoya abakufake yona, iya-cleana. By the time uceda isithunywa class, uyoma emnyango, uthi uma ubheka isithunywa class emuva ukuthi ngiyabonga, uthi uma uyobheka kula incwadi yakho icala khona ukuzalwa kabusha. So kuyaye kube khona ukuthi abanye bayingcolise futhi incwadi yabo, kodwa mina I make sure ukuthi kwisithunywa class uhamba uzalwe kabusha. Ngifuna ukukuzwa uthi, "I feel light, I feel light." Yonke le pressure iyehlile, 'cause kukhona abantu aba ama problems asebalimaze ingqondo. Labantu ba heavy, nanoma bakhuluma, the tone of your voice, we can tell ukuthi hayi, la imimoya imhaqile lo, ukuthi manje ayikho into engalapheka ngaphandle kokuthi kwamele uqale ngenhliziyo nangengqondo yakhe. Remember, uma udidekile engqondweni, it's easy for you to attract imicabango emibi, and imicabango emibi attracts imimoya emibi. Inhliziyo ehlala ikhala. There's this phrase ekhulunywa abazalwane, bathi those who moan are closer to God, those who cry are closer to God. Ayisebenzi kanjalo, believe me. Ngizwe kahle, the more uhlala ukhala, the more uhlala ukhala ngamathongo or amadlozi ukuthi hey, umama ngabe bekakhona, ubaba, uyaba-shifta, turn off ukubona. They want to see us happy. Nanoma ngabe bafuna i-attention yakho ngokuthi bakuyekise your boyfriend uyithanda kakhulu noma umshado wakho ukuphulele, no, it's because of love. If we can accept ukuthi le DNA ayisale ethuneni, le DNA iyi-spirit esiphilayo day and night. Uma singakuchachela kahle, sikutshele ukuthi hayibo, kule ngozi leya, ngale langa leliya bekufanele ngabe warejwa, ngalela langa bekufanele ngabe wabamba inkunzi, ngalela langa bekufanele ushone, sikutshela ukuthi no, kwachamuka umkhulu akuvikela. Njengoba wena uzitshela ukuthi hayi, uyavikeleka, siyamcela uNkulunkulu ngempela, lo nkulunkulu osi-confusayo namhlanje, simgcokela ama-uniform ayi-different, siyamcela ukuthi ayosiphakamela uma sinceda umuntu. Mina ngiyazi into yokulwa yeyani, kodwa angikho lapho, ngisendabeni yesithunywa class. Lesi sithunywa class ungena for 3 weeks, is 2 weeks to 3 weeks, and then kwamele uchumane ney'ngelosi zakho. So thi masowuchumene, kuyafika ilanga le-water cleansing. Uyabona, ungazifundisi ukuthi abantu bathi baye emanzini bese uvele ubambe i-jackpot, ukhwele uthi hayi, nami ngifuna amanzi. Ake niyeke ukuyenza izinto ezingaphi ingqondo, ngoba kuyafika lesikhathi lesi sokuthi umuntu, you need to be prepared. Ngikhala kakhulu ngokuba prepared. Angeke uvuke namhlanje ngoba uvuke uphupha amakaka, ugijima uyobona uzibaba uzibani bani. You are not prepared. That's why bakulahla, ulahlwa abakini, bawukisa kwiqolo elizokushaya imali manje nje, ingadlali, ingabe indaba yalutho. You need to be prepared. Fine, uyabona ukuthi okay, ngiphupha amakaka, obviously, and yekela ugijimela kuma-prescription. Khuleka, ucele ukuthi ngicela ukuyoboniswa la kwamele ngiye khona without i-referral yomngani. Uma kuyafika la ukuthi manje, eish, ngathi ngingaya somewhere la ngingazi umuntu khona, ngoba iy'nyanga zala nabathandazeli bala ngiyabazi. Ake usuke nje uthathe imoto noma ukhwele iteksi, ikulahlele endaweni ongayazi. Ufike uthi ucela inyanga yalapho, ubuze ngenyanga noma umprofiti, and umuntu uyazazi ukuthi yini engamnceda. Uyazizwa nawe ukuthi hayi, mangibamba umuthi, hayi, into zami zamosheka. Mangibamba isiwasho kuyalunga, mangibamba isiwasho akulungi, mangibamba umuthi kuyalunga. So iy'mpande zethu azifani, noncedo lethu alufani. Emakhosini, thokozani. Please don't forget to like the page and also subscribe.